Tere taas kaikki vaatteet, Christian Kymä on taas kuin siinä. Ja tänä on väikki telekkavideo. Yksi väikki telekkavideo kaikesta. Siinä on minun vanha televisor. Ja eilen sai se välillä vaihdettut. Sillä ei ole kyllä mitään vikaa. Kuit tän natukkene vana jopa ja tahtis jopa välillä vaihdettamista. Niin selle niinkö välillä sai vahetatud se Sharp Aquos LED teleri vastu mudel LC32LE320E. Kaal on tal 13,9 kilogrammi kõigest. Suhteliselt normaalne telekas, pole väga vigagi. Ja oma 32 tolli juures sobib siia aluse peale suhteliselt hästi, nii et pole väga viga. Meil on muidu Dolby Digital Plus, meil on HDTV 1080p muidugi, HDMI Ready või HDMI tähendab. Nii siis meil on DV3 Digital Video Broadcasting ja DVX HD. Muidugi on tavaline tüüner sisse ehitatud ja ka digitaalne. Ja siin ta ongi mõnus sitrüünimärk peaaegu pooleldi. Pult on meil siin. Pult on nagu iga teinegi tavaline telekapult. Ei midagi erilist. Ja hetkel on meil kanal 12. Näe võtta, siis on see Aquos ja Sharp. Korralik alus, päris läikiv. Ja vaatamegi siis lähemalt seda telerit. Valget värvi. Suhteliselt läikiv. Küljepealt eriti ei paista midagi. Meil on kanalite vahetus, heli, menüü, sisendi vahetus ja power. Meil on ka power kaabel. Kõvasti jahutusavasid siin üleval ja siin. Ja alga. Nii, meie jalakinnitus ja selleks, et näha seda, mis on siin teisel pool, tuleme siia. Meil on siin RS232C serial boardi konnektor, siis on meil siin DigiTV kaardi jaoks pesa, siis on meil tavaliselt video- ja helisisendid, siis on meil USB pesa, kõrvaklappide pesa ja HDMI 3. Taga on meil kaks HDMI-d, VGA sisend, arvuti audio sisend, SPDIF väljund, komponent video sisendid ja audio sisend, siis on meil SCART number 1, siis on audio väljundid ja SCART 2 ning lisaks on meil 75 ohmine antenni sisend. Mida ma võin kohe praegu öelda, pildikvaliteet mitte just kõige parem, sellepärast näiteks sellel oli pildikvaliteet natukene parem. Lähedalt ei ole seda suht mõtet vaadata, sest siis on näha, kuidas pikslid jooksevad, aga kaugelt vaadata on suhteliselt normaalne, pole väga viga. Hetkel käib mul kanalite seadistamine, nii et kanalite paika panemine, et kus milline kanal nüüd hakkab olema. Nii et väike update teleka kohta nüüd. See telekas arvatavasti läheb nüüd minu tuppa. Tuleb kindlasti nüüd antenni juhet ja vedada see antenni juhe läbi seina, panna jagaja vahele ja see telekas kapi otsa panna ja siis ma saan oma tuppa ka teleka. Ja kui te näha võite, siis siin toas on hetkel kapid, sest hetkel on köögiremont pooleli. Ja lisaks kõigele tollele on siin ka kasutusjuhend,
mis näitab väga täpselt ära, kuidas, mida ja kuhu ühendada. Nii et... Jah. Hind ei olnud ka üle mõistuse suur, nii et... Jah. Päris korralik televiisor. Muidugi kasutusjuhend on kohutavalt paks, nii et no, eestikeelset osa on võib-olla nii palju. Nii et tänan vaatamast ja kohtume järgmisel korral.